time. Is it not a disclaimer? Na it was my first time, na ningĩ nĩkwatya, ona mũsika, onake nĩweewie wa enjoy. Tiw'o? So, na nĩkwatya ndyaasyoka ĩngĩ kĩtendo ta kyu, kũthengea ngĩ kwasya, twesi tata wende Ndondoma kumbe wevithie mũlolongo ĩ. So, onakwa neew'a nĩsũiwa, ngasitũka ngakũlya ĩndĩ yu ĩ. Ndekania ata? Wathi na kwĩ kaseti o twa kaseti ka mbee kaitie ou. So, then nĩko kenanga mbesa. Twesi weva. So, lakini nyie nũndũ naĩ mshairi, nashambĩlĩa mshairi mwenzangu. So, na he's my big friend. Mũsika nĩ big friend. I don't want to kusema ni yeye. Nũndũ onake ndesure kana nĩwe. Nũndũ si kusema. Biando, kawathi keka nesa mũno nthĩnĩ wa market kao kaka wesethya. Yes, kena mani nesa. Lakini ko kekilio kainwa, ngew'a, ai, no sawa. Kangi, kangi ũyũ na. Kangi kamwe, twĩthĩtwe kamwe. Hapana. Hapana, hapana. Yu ngalĩko sya malumbano, isu yĩthaa yĩ uhuru wa mtunzi. Nthĩnĩ wa ushairi, nake nĩ mũsomu mũno, ve uhuru wa mtunzi. Amepewa uhuru kuandika yale. Uhuru wa mtunzi. Yaani mtunzi ni composer, eh? Ndakũla we mũndũ na ndesa twa Supreme Court. Ako na uhuru wa kusema yale anataka. So mshairi ana uhuru. Akusema hivyo. Okay. What do you say? Ũndũkĩtwa Catherine Mwalolo the governor. Ona kwa biaro nye nĩ mshairi. Mshairi langu likana ya muzelea. We? Haki ya basi. We? Hadi kana shairi ona. Unakumbuka shairi yote? Hebu tupe shairi moja. Kila mtoto mwema awe na heshima nyumbani hata shuleni, awe na adabu. Vitu kama hizo. Biado. Isu twatwaa twĩ vaa. Ndiayo shairi tesi. Na nĩ composer wangu nĩ shairi. So, nikatengeneza shairi sasa hivi. Ndiye out ngalĩko sya Dubai, we are watching and following closely. Petri Mũtuku ngalĩko sya Germany pia. Ambia ende nĩgethia mũnao sana. Kamurasa ka salama, I see you. Mũndũkĩtwa Caxton Mwendwa the governor nĩ nasome. Rose Peter, Biado, niwe next. Ai, hano ngela kĩsongo kĩnĩtungĩte wewe. Maana nataka ve uhuru wa mtunzi. Hauna uhuru wa mtunzi kunitunga. Tusome katiba. Soma katiba hii. Hauna uhuru wa mtunzi kunitunga. Aini makwata wana matu. Nĩ kũvĩvyo kama. Ona wĩtuma ndũna mwini tumĩa vasa. Kwĩsa so kili otembele ũkesa kuwa wainwa. Ũlewetwa Fredrick Musema Vindu mwana ũsu no mũnake Voloban, I see you. Mũtune the Queen, I see you, David Kim. Na ala onthe maendee na kwa sendi following on online nthĩnĩ wa Facebook, Aloki Nzangi, Kĩnyambu andĩkĩtye sana. Ako na uhuru wa kutunga. Ndio. Of course, yes. Kwani wewe na kisomo chako wapi kipo? Ha? Ulifika wapi ki masomo? Kimasomo? Where did you reach? Sijafika, sinaendelea tu bado. You are in school? Yeah. Ai, nabo school. Ndio. Usomea kya? Remember, pepe kanini, peka. Ai, nisomea chao? Nisomea political science. Political science? Yes. You leadership, yeah, and human resource management and leadership plus political science. Isu nĩ syĩndũ itonya kwĩthwa syĩ nthĩnĩ wakwa ikandethya. Eka kũkwĩthwa nĩ mwanasiasa, inanisaidia na leadership. Wĩna ĩvuku? Si ndio? Nowadays, mwana ũtila kũnaĩ kũthũku mũthemba ũsu, ũkethĩa kwakya wĩ university na ũkonekaa na vana ka college vaku, we ũkuĩte mavuku. No, si ni online tu. Oh. Lakini wethĩa syĩndũ isyoka syĩna ngumu sana, unaenda campus, unauliza, "Hapa kuko vipi?" So, unasonga mbele kidogo. Kĩla kĩnyambo twĩsĩ, ona kĩnyambo kĩkyambĩa kwosa mũkondo ũngĩ, you are in college. Yeah, very good, very, very good, very good. Na nũndũ I must do that, nũkwĩtha no wĩw'aa mĩtelemanganyo. Wesa iwe kaiwetwa, kakooka. Nĩwĩw'aa katikilii kewetwa vandũ. Ndiw'aa ketha nĩ mũndũ nũkũvie for MCA, aletha na degree, na mayũka maikinyia kidogo. Vaitwĩka maikathi na degree. Ũwĩkĩa wĩsĩ ũvutwa nĩ kwa mũndũ. So wĩsethie kavika vandũ. Soea, unasoea. Tondũ wathi ũngĩ nainĩte nĩ university nĩsomea degree ya hesabu. Ĩsu naĩ ndinasomanga yaema. Ĩsavu mwana ũyũ nĩ vinya. Wakũkũlya Biando, nĩnesie kũlya mwalimu wakwa kana nĩnesie find the value of x. Makwa maĩsĩ. Bado, no mamanthanĩte ayo. Namũkũlya no mwetha nawe na mwĩno. The value of x. The value of x. Na bado no mamanthĩte. Ocha ndo kekĩte 0.01 nũkwete. No ngwĩna 0.001 nũkwete. Yu tũkesoma nata. So, Akaita sana ni MC Omondi. Thank you, thank you, thank you sana. Now let's come to Paul Muthama. Yeah. Daniel, Mheshimiwa. Daniel, Daniel, Daniel Muthama. Oh, Daniel, sorry. Paul Muthama nĩ mũngĩ. Nĩ Mbovi. Nĩ Mbovi. Pole. Etawa mũndũ ĩ. Daniel Muthama. Mheshimiwa. Jifunze kuniita hivyo. Okay. Mheshimiwa Danieli Muthama. Yeah. Siasa unaumisye vawe? Siasa ti vandũ nĩnaumisye. From the start nĩnĩkwatye ketha wĩ shambiki wa Kĩnyambũ, kuma mwambĩonĩ wakwa nĩthĩĩtwe mũno mbathi mbingĩ ndina about siasa kana leadership. So, yes, that's true. Ii kĩndũ kyu kĩ nthĩnĩ wakwa. Kĩvutha nĩ ilika. The leadership. Wa kĩvutha. Ve kĩvutha. Kuma mwambĩo, kuma wana volume 2, inainĩte atongoi Kĩbwezi mwaendie va. Nona? So the leadership is in me. Right. Na ti atĩ kwitũ vai mwanasiasa, ĩthe yakwa ndaalika syĩndũnĩ ithi. I'm the first one. Na nalika siasanĩ ithi. Nyie nũndũ nĩendaa kwĩka kĩndũ o nesa mbola, na nĩna evidence, nĩna yĩtwa sure bet, kana nĩĩka kĩndũ kĩngatoboe. Wĩna wĩkĩku. Wĩkĩku mũlũmu. So, ĩla ĩnavikie vandũ nakũnanga mbathi ithi, anasiasa metha meona vata nakwa mũno vyũ. Na wesa ĩthĩa nĩngũlika namo. Akina Kivutha Kibwana, Jessica Mbalu, Zambia, anasiasa tofauti aingĩ vyũ. Nĩ kenda navika vala maĩ na naendeea na kũima kĩsiasa. Namanya ũndũ mekaa, na ũndũ kwĩkangawa, na namanya wonaa ta kĩndũ kĩna vinya. Sio ngumu kwĩthwa ũyĩtwa MP Biando. Sio ngumu. Senator Biando. Sio ngumu. No kũla wĩsa ĩthĩa binadamu yĩkalaa wĩkona hautaweza, lakini unaweza. So nekalile nthĩnĩ wa atongoi asu mũno, na nooka neethĩa ĩvinda nĩvikie. O yu nĩendie kwĩtya kĩvĩla kya MCA. Ndinathi kwĩtya kĩvĩla kyu nũndũ nĩsene na governor kana nĩsene na ma MP. No. Na keka nũmbonie ĩla nĩ ground. Ndinekwatĩla ĩkoti ya mũndũ kana ndeke ya mũndũ yĩũlũkĩte, wĩthĩa nĩvĩtĩte ũu nĩsũĩte mũndũ fulani. No. Nĩendie manually nĩ weka. Nathi ũkũna siasa. Na ikwĩtya kĩvĩla nĩ weka, ndaũtegemea mbesa sya mũndũ. No kasisya andũ aingĩ nĩnonaa mekĩte tũharambee nĩ kenda ũkwate fund, mbesa sya kũtetheesya kũkũna campaign. Nyie ndinevoya mbesa. Nĩnatũmĩie what I had, ngalĩ syakwa, na ti ngalĩ syakwa, ti mbingĩ, no ĩmwe ĩla yakwa, na mĩio ĩla natũmĩaa nthĩnĩ wa music, wethĩa yĩvu. Na wethĩa kĩla nĩna advantage nayo, na nĩneeyũmbanĩtye kuma tene. Ndithooa KBF, vaa ĩũlũ wa vinyĩ yĩu nĩyũkĩlaa. So nĩnookĩlaa makona, ya, mũsimba nũokĩte, nũona? Kaĩ ti mũsimba. Makona nĩ mũtula yu, nũo kwenda umĩla. So, si ndio, na ndiũka mangalĩnĩ ũlũ, no kĩla simone koti ya mbĩũkĩla. Okay, kidogo. Mayona ni unajua kuna mtu bado anajaribu kufikiria Kĩnyambũ ngalĩnĩ ũlũ. Itwĩfanye, itwasye ana andũ a. Hutubia watu. Kasoko lake kwenyu nĩ kerwara. Soko nĩ mbingĩ mũno sya kwitũ. Ve vakuvĩ na kwenyu vineva. Ve Kĩnyambũ, ve Kĩbwezi, ve machinery, ve Kĩnyambũ, yu twĩ Kĩnyambũ. No. Hutubia andũ awe. No. Na nenda kuona, I want to, nenda kwamba kuona hii. Huyu mheshimiwa we inena. Is like this. Biando, ndũkĩtaa kũ assume kĩndũ, na ndũkĩtaa kũ imitate. Na kĩla wonaa anasiasa maingĩ maithi maketya kĩvĩla round yu, na ĩla ĩngĩ ĩkola vyũ. Nĩ kũ imitate ũndũ wonaa anasiasa maineena. No, don't do that. Ongea kama wewe. Nũndũ wonaa mainengane mbesa, we kwathi, nyie nĩnaendie ndeũnengane mbesa. Nĩtũmĩĩte mbesa ila syakwa nĩ nasyo, na ndenda kwĩtya mũndũ mbesa, na ndenda mheshimiwa fulani oke asye, Ndani nĩwe ũnyuva. Nĩ kenda nĩnĩmanye ĩ budget kwani kwendekaa mbesa siana. Kũvendaa wĩ na kyaũ, na kũvendaa wĩsene naũ. Nathi mpaka ĩlevenĩ vaaya, Biando, ĩsyĩtwa yakwa yathi Malaysia na yoka. Tyo? Yaku nũsĩ yo vaa Kenya. Kwa ma printers. Ona manja yu Daniel Muthama ĩ Malaysia. Ĩ Malaysia. Ya printiwa. Mathangwa. Ya nosya machine ĩ printiwa. Kuma visa chama. Yeah, yeah, yeah. So, yu ethĩa yu ĩla ũkwasya ũ leadership ũvw'ana ta vala nĩ, nĩwaĩle kwĩtha ũyĩtya kĩvĩla kĩĩ wĩ we, wĩsĩ nũtonya. Na nyie nĩsĩ na asset ila syakwa na kĩla kĩndũ kyonthe kyakwa na mbesa syakwa, na namanya vo venda ata. Biando ngũtavye, Ũyĩtya kĩvĩla kĩya, ũte na mbesa, na wĩna manifesto nzeo, andũ mew'aa methwaa vata naku mũno vyũ. Lakini maikaũkũnĩa kula. Nĩkwĩthwa i mbesa nĩsyo imamotivate-aa makona ũkamanengae oou. Wavĩta kĩvĩlanĩ, ũkamanengae mbesa. Na kĩu nĩ kyaw'o? Nĩ kaw'o. Nĩ kaw'o kana no mũĩkĩĩo fulani? Andũ masumĩaa. No yĩsa ĩthĩa nũndũ ĩla, na ila story sya Ngany'a nũtwathĩie, nũtũnengie yĩana yĩana. So naku ketha ndwĩ nasyo, andũ maiboeka. Ĩla mood ĩtheea. Nona? So, ndũtonya ũtoboa pyũ. So, kĩla nĩnendaa, nĩnendaa ũmanya budget. Navo vendaa ata? Na vendaa wĩsene nao. Neethĩa ti lasima wĩtha wĩsene na the big fishes. Mayĩũtethya mũno. Venda we mwene binafsi, na ũkevanga, na ũkeyĩw'a nesa. Na ketha nĩ manifesto ũthi ũnengane, ndũkathi ũnengane ila manifesto tu sya ila wĩw'aa maineena kũya mayĩtya, kana ũla ũngĩ, mheshimiwa ũla ũngĩ ndũũneenie, wĩthĩa ũtũmĩĩte isu. Nĩwonaa andũ mayĩtya kula mũndũ akuĩte kathangũ, aisoma. Mũndũ ũsu mwĩaie ndwĩ sure, wĩsoma nĩkĩ? Ketha kĩndũ wĩnakyo mũtwe, siifanye, siongee tu direct hivi mpaka ishe. Nĩwona biando? So, andũ nyie nĩmanangwatasya nesa na tũkaeleanwa nesa, makambĩa yes. Kwanza nesiotheka mũno. Kĩveti kĩmwe kyasya, "Ko ka mwana kaa nĩ kaseo." Nĩwĩsĩ yu nauma ngalĩnĩ yu, nathee ũu, natheesya kĩoo, vaa back left, na nauma nthĩ. Kĩveti nakĩthĩa vu, nĩwĩsĩ kĩyĩsĩ kana nĩumĩla vu, syasya kamwana ku kaneenete syĩndũ nzeo, na syĩndũ isu ko no ũtũtethya, lakini kaina kĩndũ. Na ĩtũkesĩ, ti mwana wa matheka. We nde na mbesa. Na nĩngĩ ketha nde na mbesa ĩ, tweka tweteele, meteele ũla ũngĩ yu. Nĩwĩsĩ mekalaa in groups, meteele ũla ũngĩ. Ka tweteele ũla ũngĩ. Lakini, ĩla ĩngĩ kakakwata. Imagine mwana ũũ nĩendee na road show. Mwana ndewie ũũ. We nĩwatw'a sila. Acha kunicheka. We atw'a sila vyũ. Sikucheki, nafikiria hiyo statement. Yu, nĩ speech syene. Yaani, ũendee na kwĩtya kula ũyĩta mheshimiwa na mũndũ akwe ĩla ĩngĩ akakwata. Ĩĩ, nĩ aneena syĩndũ nzeo, syĩndũ isu no itũtethye mwa. Lakini ko ĩna kĩndũ, nĩtũmwĩsĩ nĩ mwana wa matheka vaya. Ndena kĩndũ. Lakini nĩ ĩla ĩngĩ akakwata. Na kĩveti kyatw'a sila nakyo kyakilye vaya, navĩndũka ũu, nooka nakĩkethya, lakini ndyakĩtavya nakĩkethya ĩ. Nakĩkethya. Kyambĩa kĩa vitiwe. Thiũũka vyũ ũmatavye. Kĩya nthesya ngoo yakwa, thiũũka ũmatavye. Lakini yu tũkĩte ũmina, ĩnesie ĩsĩla kwakyo. Nakĩkũlya ũilye ata, vailye ata ĩndĩ we. Kyambĩa we, mwana wa matheka. Ni sawa. Lakini, ĩla tũnoonie ũtaumya mbesa, tũnoonie wĩkĩte ũthaũka. Nũndũ maasumĩaa, na kaĩndũ ku nĩngwenda ũkatavya o mashambiki. Ũyenda ĩtya kĩvĩla, no yĩw'a wĩna kyama, kwanza wĩthaa weemina nesa mũno. Andũ maasumĩaa the party nĩkũnenge mbesa, nĩ kenda ũkakwĩtya kula nasyo. So the more wĩna kyama, na the more ndwĩna mbesa, mevanga i mbesa yu we ũkĩtĩte ũkinyĩa. Nona? Na nakũna visa akia Ngai mwana, there is nothing. Vai kĩndũ nanewe. Vai support mana ũnenge. So, wĩthĩa na mora ya measya wĩ mũnenge mbesa. Lakini ũkĩta ũkinyĩa mbesa syanyu sya campaign. Na wĩsa ĩthĩa nake mwenzako vau ena tũpesa. Maybe yeye na tũpesa twake. Wĩthĩa nĩmeona, yes, mbona ũsu nũkunya mbesa? We kyama kĩĩ kyaku ĩ, na ĩtwĩsĩ kya mũnene ĩ, kwa nini aitoi pesa? So, wĩsa ĩthĩa nũtonya ũkuwa naĩ mũno vyũ. Nũnatheleilwe? Kwĩkata? Nũnatheleilwe vo? Ũnye? No. Ya. Mbesa? Hapana. Yu nĩthelelwa ata biando? Nĩkĩ ndiũsũanĩa ĩ, no. Wenda andũ menda mbesa? No, menda mbesa. But i mbesa, ndwaĩle kwĩtha wĩ mũndũ ũteũsũanĩa. Yu yambĩĩa kĩndũ, tũikũna wathi, ũyambĩĩa kaseti kaku, nĩwĩthaa wĩsĩ nĩina wathi ũũ, na ũsu, na ũsu, na ũsu. Ũla ũtonya kũta mũno nũyũ, na ũyũ. So nĩwĩsĩ ũndũ wĩvangĩte mpaka ũthi through. So, ndũtonya ũlika siasanĩ ũu. Ũtũmĩe all your resources syonthe in politics. Wamina politics ũtiwe wĩ bankrupt. No, waĩle ĩthwa wĩvangĩte. Na nakwĩa ndyambĩĩsya nyie, nĩnendaa ũthi mpaka 11. Na nĩmanye yo vendaa ata na budget ita mbesa siana. Na mbesa ii syendekaa nĩ sya kwĩka ata. Kwoou twĩasya kana Nzokolwa nathimaa ndia, ti ũkengana? Ĩ, nathimaa ndia. Na mbiando, o ndiĩthima ndia, weethĩa nĩ serious. Kwani kwaithimaa ndia ũte serious? Kotalikana ithambĩa vyũ wĩ serious. The first time kwĩthima ndia, mbiando ngũnenge ka surprise kangĩ, kau nĩnakalilikanile nĩendee na campaign. Neethĩa, yes, ĩno ndia ĩno neethima ya siasa. Ningĩ kula syakwa inaemie kwĩana. Na siemete kwĩana mongela ũmbũthĩa. Mũnaemeana ata? Andũ aa maitei mano anga maima, nthĩ ndĩtei. Kula ti mbĩanu, na no syĩkũywa. Yu twĩthiana va? Mũnaemeana ata? La mũnarania? Tũnaĩ twambĩĩe twĩ aingĩ. Na tũkĩte ũmina. Kwĩ angĩ manaĩ o malevenĩ, lakini wĩsethĩa mo mekalile o nyũmba. Makolile. Kwanza, Mũnaemeana ata? A number of around six. Six. Na Mheshimiwa Nzokolo ale namba syana? Three. You are number three? Yeah. Una top three? Yeah, number three. Lakini yu, nona the numbers isu, number three, number two, number four, number six. They are called losers. Kũya koti ndongolesya nĩ namba syana. Number one nĩwe the best. Na nĩwe ũkũlelaw'a vendela. Number two eanene number six. Mwĩnũ kamũkethanĩtye Kĩswahili. Ũnauya mũthea na pawacha. Ati yule. Hapana. Naendie kwĩthima ndia Mombasa, Biando, nĩkenda tume vau, ũtavya o siasa ũndũ siendete. Na nũndũ kwitũ nĩ Kibwezi, kũyĩ kĩw'ũ kya ũthambĩa. Na i Mombasa Beach, ila maboys ma vau mambĩa ũmbundĩsya ũthambĩa. Namanya ũthambĩa. Namanya float. Anamesya ngũlũ vyũ. Na wĩsĩ nĩthamba across yĩu, ou. Nathi navika mweso ndiũngama, ndisyoka ĩngĩ, ndivĩndũka. Ndioka ĩngĩ yu. Kwanza wethĩa nĩũsya mũũi. Ndiũsya mũũi. Nũkĩte, nũkĩte. Na yu natwĩkie pro kabisa. Yu nathamba nĩlikĩte na nthĩnĩ. Walike nthĩnĩ yu? Yu nalika nthĩnĩ. Ngena ngoke. Mandambwe. Na yu nathi navika vaya valika ngu vyũ. Vala valiku naisye neethĩa andũ aa nĩmatiie ĩtina vaasa mũno naisye u. Nwĩsĩ ti ati ni mzoefu kabisa. No ndialĩtye kidogo. Kĩw'ũ no kĩũka ĩkandika vaini. So ni very serious na kwĩkata. Kupiga, kũkuna kĩw'ũ. Ngathĩa nĩ floatĩte. Yu naisye neethĩa me vaasa. Na yu, kĩla kyambeteie thĩna yu Biando na ndikolwa ĩ kaũndũ kau. Kaĩ ome ama yambonia kwosa kona. Na ũsĩ nĩlikĩte na nthĩnĩ yu. Yu, nosa kona ya left. Yaema. The more nekala ũu, ndĩlika, matũ mailika. Navĩtũka ĩkĩ. Naku nĩwendie. Nĩndĩendie yu nĩkũya. Na maina, reverse ndwĩkũyũ. Na maina shughuli nakwa nũndũ nĩsĩ. Anajua. Mamanyie vathũku. Ĩla mesiona kũũ kwĩ ĩũlũ. So, the same same, the same same, nikaingia sasa politics. Na ndinethi na uwezo wa andũ ala angĩ naendie nĩ weka. So, kwa wĩweta kana kũũ kwĩ ĩũlũ. So, at the end, na lose, ndine kula sine yana. Nĩwewie nayo, waleo tangaso, waleo sinda. No. Au feel vibaya? No, siku feel vibaya. Nũndũ in the start, ndyambĩĩsya kĩndũ kĩkĩ kya kwĩtya kĩvĩla kya MCA, ndinamanthaa mbesa. Na kana nzindie, bado ndĩtha na furaha ĩsu, ta kwĩjinufaisha nye mwene binafsi. No. Kĩla kĩthaa thayũnĩ kwakwa nĩ ũtongosya wa kana kwona andũ maitetheka ũndũ vaĩlĩte. Nyie nĩnĩw'aa woo mũno kwona mheshimiwa ailyĩ o vaya, o ene ũndũ ũtonya kwĩkana na andũ makatetheka, lakini akĩta kũ assume. Na nĩnamanyie kĩtumi kĩla kĩtumaa ma assume, no ngũtavya ku tũendee. Ndũkone ta methaa mayĩw'a mũyo. Yeah? Methaa ya mathĩna. Aheshimiwa na kuna Nakwĩa budget ya ũyĩtya kĩvĩla kya MCA nesa, ũtoboe nĩvenda wĩna 1.5. 1.5? 1.5, ũu. Sya ũnenga andũ. Nĩkenda wĩse, yani wĩsethĩa mĩkutano nũkwĩkĩa yonthe, everything nũkũna nesa. Wĩna ngalĩ syaku, 1.5. Another one. So imagine, that's 1.5. Na kaũndũ kau nĩnakĩtie ũkasũanĩa nyie nĩ weka. Ĩno nĩ saving ya mũna 1.5 tiw'o ũsavĩte bank aithũkũma myaka mingĩ vyũ. Na yũka ũnenge andũ aa ou 1.5. Kana ona angĩ nĩmatũmĩaa mbesa mbingangĩ. Na yũka yandĩkwa. Ndandĩkwa nĩ serikali nĩngĩ yu. So ayambĩĩa ũthũkũma. Wĩa ũla ũkũthũkũma, vetha vaimaanisha ethũkũma asavu andũ. Na mbesa ila wĩkĩiwe vu ũtengewe, nimwĩanĩe mahitaji ma family yake na mũsyĩ wake, tiw'o? O ũu na kwĩka tũmaũndũ twake, budget ya mũsala wake. What about the money he spent? Atatoa wapi? Mũkamũtũngĩe ndĩ? So nĩkyo andũ, kĩndũ kĩĩ kyũkaa ũthũkya thayũ wa andũ ayũ. Ũkethĩa ona ũimũkũnĩa simũ, ekĩtotĩla. Paa ĩ, nĩwĩsĩ nĩ kana nĩlũngilwe sukulu ĩ. Aya, aililikana vala vandũ mũnamũkasĩte, vu mũyenda 50, mwenda 100. Akwĩa, ĩ, no ngũka. Abaithela va. So, mũndũ wĩthaa athũkiw'e thayũ wake from ĩtina. Ũmana kuwa the pain ya kuja mbesa. The pain mbesa syake waumisye. Twambĩte kĩla mũndũ ũngĩ mũndũ wĩ mheshimiwa. Wĩ mheshimiwa ĩtya kula vyala no wende awa mayĩtwa kwisione. Makotavya no ground ile. Unaĩ namo? Nĩnaĩ namo. Manakwĩa ground ile ara. Tulikuwa smart sana. Lakini siasa syũkaa mwathi ground kabisa. Mwamitie andũ. Nũsĩ Kenya kwĩ demokrasia, kĩla mũndũ nĩwe ena mwanya ũvikaa na aketya kura kivyake, na akethukĩĩw'a. Vai kya mũndũ oka, ona mũyo mwenda, mnamsikiza. Ground yangu ilikuwa very smart. Tension ĩnokie after twakũnanga o campaign, alafu yu mbesa syambĩĩa ũthalĩka. Nona? Yes, andũ ĩmonie, yes. Ndani, ndena kĩndũ. Lakini ĩla ĩngĩ. Nona? Kala ka idea ka ĩla ĩngĩ. Akakwata. So wesethĩa ve andũ menya, ve mwana, ũla ũnavĩtie ta wa Katumo, nĩ friend. Ũla yu MCA, ananenganae kamũtu. Anasya kĩla nyũmba kamũtu. So he managed to give everybody unga, unga, unga. So, ama manage kũmapull, andũ asu maelewa. Ũyũ nĩwe tũsakũa. So na win. Before ũlike campaign nĩ waiva? Yeah. Wasya ngitaa nũeka nayo. Nĩw'o. No ũngamĩte na No, no, mbiano ndiasya kana ngitaa ngweka nayo. Waisye mwana ũyũ wĩra vya mwema ũti mwea. No. Mwenu tita. No, no. Imagine mheshimiwa Genze. Ĩthukĩĩsye. Nona mũndũ etawa Daudi kana etawa tene? Wĩva? He was a king. Na aina vyũ akũnĩte tarumbeta. Daudi, he was a king. Na akũnaa vyũ, kĩla nyamũ ainĩte tarumbeta akainĩa andũ. Wenda banga kinambo nela utika mzio karo kuna ukapanda aji. Unacheza, hiyo ni talanta uko nayo kwa mwili yako. Mbiano ndũkaĩse ĩkala uwe. Ĩla wew'a ma minister vinda ya Moi, wew'a Minister of Agriculture, aliye pia waziri wa barabara na ujenzi, na pia ni, nona, ũtalĩlwe. Maintain kwĩthwa wĩna matikilii kadhaa wĩsene namo, me mwĩ kwaku. Ĩ nĩ MCA, na nĩ mũkũni wa ngitaa ya solo, na nĩ winaa wasya wa kelĩ. Na kũsũnga VCD nĩtwonaa yũko nesa. Ai, na Sakaja ĩno nye no kũna ngitaa. Yeah. So wĩ leader, nĩ mũtongoi nye. Wĩthwa yina mbathi syanene na kĩlasi kĩla wĩ. Oyu ketha ũla akakwinĩa twĩlĩtu. Ene, yu yina kĩlasi kyu, vala wĩ. Kainĩa wasyĩndũ ta bursary. No ĩtũma message. Yu na nĩngĩ andũ ĩthwa icomplain bursary, si unawapea. No imanenga peace. Wĩkethĩa Matiang'i. So, wĩna mbathi sya patriotic songs. No, kwĩ patriotic songs. No wine wathi ũkũelimisha nthĩ na dunia. Ũkũelimisha, no kwĩka ũndũ mũseo. Nũndũ ĩla wonaa wathi, wethukĩiw'e na andũ, nĩmajaribia kũatĩĩa. So no ũelimishe andũ mũno vyũ na wathi ũũ. Eka ngũtavye, mbenga yitũ na wathi witũ nĩ mũseo mũno vyũ. Wanangiwe no kĩndũ kĩmwe. Twavongela ndawa ii sya madawa ya kulevya, ii pombe, sigara, bangi. Twongela kĩndũ kyu nĩyo kyanangĩte. Lakini ũnengetwe kĩnengo kya wathi, ũpass message. Na ũipass message na nzĩa ya ũtulivu na kamũyo, nĩ kenda andũ mamĩthukĩĩsye. Oyu ũkaũngama vaya mbee ũkambĩĩa ũneena, "Ĩĩ, nĩenda mwĩke vaya lelũnĩ," maikwĩthukĩĩsya. Lakini it's a song, watakusikiza. That's true. So ithyĩ ana muziki, twoka twavĩndũka, wethĩa nĩtũkwĩkĩa, nĩtũũkathĩĩa ndawa sya kũlevya sana, ĩla twĩ nthĩnĩ wa nini, wa music. Na nĩtũũtambũa kana ũtanyw'ĩte, ũtetĩte Guinness nthĩ, ũtanyw'ĩte Tusker, ũtanyw'ĩte vangi, aĩ ndwĩsa kwina. No, na wethĩa kyu nĩkĩũ mislead nyo our people, our youth. Oyu Biando nĩĩkwatie kana nĩwĩsĩ kana nĩninĩte, nĩngwina gospel. Ndyakwĩa nĩ evangelist, nialike kwa kanisa yenu, nitawapea injili. Unisikie, nitawapea injili, hata watu wataokoka. Your evangelist says who? Ha? Ũla waĩtye ũno? I'm Evangelist Daniel. Ũla waĩtye ũno na nĩkwĩa, "I am Evangelist Daniel. Nialike kwa kanisa yenu. I'll come. Tuta preach." Nona? Ala waũtũvosye. Biado. Nũmboyanga bwa. Si ndio? Unapona. Mapepo zinaenda kwao. Biando. Niamini, acha kukaa hivyo. No, no. Hapana. Hapana. When you are in God, vau noka ndienda ũkwĩa atĩ, ĩla nyie natambũie kana the talent ĩla nĩ nayo nĩ ya Ngai. Lakini nĩekome misuse. Nĩwe nookie noka nabandĩlĩka kabisa. Na yu ve na big change mũno vala ve band ya Kĩnyambũ. Now, politics, it was a trial. Ume test waters. It was a trial. You know, now you are preparing for 2027. 27 ũkalika vo yu? 2027. Nĩetha nĩ full enough. Bado, I can do more than what I did. 2027. Yeah? Yeah. Ndiakwenda university. Yeah. Bado I'm doing more. Yeah. Ngetie kĩvĩla kya MP. MP? Sa, ndiketie MCA. Ngũlye why? Why? Nĩkwĩthwa ndio na tofauti yakwa na ũla ũkwĩtya MP. Tofauti yakwa nĩ kyaũ? Yake nĩ mbesa ila wĩ nasyo kana ila nĩ nasyo? Nĩ manifesto kana nĩ nyaũ kĩla kĩũtuma nasya nyie nĩtie MCA? Nĩ kwa nini? Eh? Syama kwĩana. Sawa. Tũyĩendelea. Ngũkũlya Raila Odinga. Avalũkĩte mavalũka meana? Maingĩ. Wakomana nake ew'ĩte manyũũ? Na nini, iko nini? Kũvalũka kũu kwavalũkaa na mũtwe. Uko pale. Try to do something. Yado. Thank you so much, bro, for trying. Thank you. I wish you all the best. Thank you, thank you very much. What is the status ya mbandi ya Kĩnyambũ ĩndĩ yu? Yu nowadays, nĩmbĩndũie from experience ĩla nĩ nayo yu, ya eka mbandi ila twinaa kũũ Ũkambanĩ. Nĩ kĩndũ funny mũno. Ũkethukĩĩsya mbandi ya Kĩnyambũ twoka vaa tũi perform vaa yu, twambĩĩa wathi. Ti atĩ tũkũna Kĩnyambũ kĩthei, tũkũnaa Kĩnyambũ, vakavulana sya Kĩmangũ, ona sya Kĩthungo, sya Ken wa Maria, sya Vuusya Ungu, the same, same song. Nũona? Vakoka mbandi ĩngĩ ĩkũnwa the same, same songs. So, we are the same na twina the same, same. Kũu nĩtwaĩle ũbandĩlĩka. Yu Kĩnyambũ nĩnabandĩlĩkie. Wethĩa ti atĩ twoka nĩ kobel mpaka kũkakye. Tondolo, ndondolo, ndondo. No. There's room for ĩla twambĩĩa na benga. Twela twavika show, ve aũme ala mambĩĩsya. Nĩ kenda nakwa ngethukĩĩsya sound kana yoka sawa, ndineena na management ya kĩlabu, ndisisya kana security ĩkũseo, kana kwĩ andũ mesĩla mavũthinĩ. Nũona? So, asu mayamba perform. Nakwa saa 5, ndĩlika stage ĩndĩ, ndina mbathi sya Kĩnyambũ. O very smartly, nĩvulanĩtye na kwĩana ũndũ audience meenda. Ketha measya, "Aya, tũkũnĩe wathi wa ngania, mwini o mwenzangu, tunacheza." Yĩivika vandũ, tũyĩkũna rumba. Twambĩe na rumba sya Kĩnyambũ. Na rumba. Ndũkateke rumba. Sawa. Na kũla we mbazoka na tũkaumĩla. Rumba. Nũla wakũna rhythm. Oh. Ĩvinda yĩu nĩ ya tene vyũ. So, ũkũna rumba, tũyũka reggae. Ai, reggae. Tũikũna reggae. Kĩnyambũ oyu. Unaweza cheza reggae? Eh. Gani? Na ti ila reggae sya vaa kwĩvany'a vaa nĩ reggae na ve kakobelo kekwa mavuthĩnĩ. Real reggae. Ti reggae? Real reggae. Album ĩla yũkĩte. Buffalo Soldier, isu? Things of that sort. Ĩndĩ Kĩnyambũ no kũna na kĩyĩkwinwa, na ti reggae ya Kĩkamba man. Yakwĩa nĩ advanced music. Ũũ nĩ mheshimiwa mwana. Mheshimiwa, nĩ advanced music, I'm doing it. Ĩndĩ reggae ya mheshimiwa? Yeah, I'm doing, nina reggae four, reggae inya. Na nina benga inya. Na gospel ilĩ. Isu nĩ mbathi 10 ila syĩkuma next week, wakana. Wakana tũketha twĩ na mbathi isu. So, ĩla woka show yakwa, shabiki syakwa syoka show, sikethĩa wathi ũkambĩĩa o nesa. Kũu depend on wathi waku wĩna advancement. Ĩĩ, vakethwa benga ya Kĩnyambũ na benga sya andũ ala angĩ, vakoka reggae, marumba, na vayũka gospel, tũivika saa 10. Nĩ kenda voka gospel, vakethwa vena time ya ĩla twathi kũndũ tũyina, nĩwĩthĩaa ve anamuziki angĩ meũkuma ona talanta. Na mũyaĩla masya, "Aiee, nithyĩ tũkũna, tũikamanenge chance." Tũimanenge chance ya kuma saa 10, saa 11, 1 hour. Matry namo masie kana no mekata, no mapiki. Nĩ kenda tũkona kamwe kaseo, ũikosa kana ũika advice ũndũ kakatonya ĩkata, kumaalũka kamathe job. So nthĩnĩ wa band yitũ, vakethwaa vena nyau tofauti ĩsu, na vakethwaa na gospel serious. Alevi aa wonaa mayina, twĩ namo kĩlavu. Ti atĩ nĩ alei maikomaa ilavu. Wakyumwa nũmethĩa kanisanĩ. Lakini ethwa atekie time yake, ĩvinda, akeburudishe nafsi yake we mwene ta mũndũ. Lakini nũwĩsĩ Ngai. Na ve amwe, Ngoja, ve amwe mo matekaa kinya kanisanĩ. Na nĩw'aa woo mũno, ndyakw'a nĩ evangelist. Na ĩla nĩnaminie kũokoka, na nambĩĩa ũtavany'a ndeto, nĩnasyokie ndĩendangĩte, neethĩa yĩe, nĩtiĩte my friends backward, ĩtina. My friends ala anyanya tũnatũaa o namo, hawajui Mungu, namo makĩtaa kũamũka kwakya makanyw'a na kũendeea na nyaũ. Me ngalĩkonĩ ĩsu, eka ngũminie, maendeeaa ũu me ngalĩko ĩsu. Ũyona pastor ayũka akasya, no, ũũ nĩtwĩsĩ mũkũni wa ngitaa ya mbandi, ndakakũne ngitaa ya kanisanĩ. Why? Nĩkĩ mũndũ ũũ ũmwenda ũmũia vu, na kethwa wĩ mũtavany'a, we waĩle ũthi ũmantha malondu ala mau? Aa me kanisanĩ ko mau, ĩndĩ kana methĩwa me mau? Ndũekane na aa me kanisanĩ, ndũlike kĩlavu mũlolongo. Ũmee we, iko nini? Ĩ, nũũkũlya mũndũ, nũendaa kanisanĩ we? Hivyo tu mnaongea, unaweza mtoa pale. Okay. Lakini ti Bwana asifiwe kanisanĩ, kĩla wakyumwa na Mbivilia, ekana na amen na Yesu vau kanisanĩ. Amen. Amen, sio vo. Kwanza, mese Mbivilia mbee waku. Ndela la mũthũkũ. So, toka nje. So, nyi, nzokolo yu. Ai, mese Mbivilia mbee waku. Ĩtwa maritũngĩlĩĩla. Yes. So, nyie yu, ĩla ngwĩthwa ndijaribu kwĩka kĩndũ kĩu, kũkũna gospel nthĩnĩ wa ilavu, nĩ sure Ngai akangwata kw'oko nũndũ within kũ repeat maũndũ vau, tũmaũndũ tũu, ndiema kũokoa thayũ ũmwe wa mũndũ within ĩvinda fulani. Before tũmine, nũndũ masaa maitũ nĩmathela mũndũ wĩ nzokolo. Ĩĩ, ngwenda kũkũlya. You are telling me you are an evangelist, you are a mheshimiwa, and you are also Kinyambu. How do you live three lives? Nũndũ nĩngĩ wendana nzokolo nĩngwenda twĩnthe tũkwete nzovi twalĩe kĩlavu. No maisha no ĩna nzovi yu, ũlayũ wa kĩlavu. Nzovi ĩ, nĩ ĩla yĩtawa ndivai. It was there ona before, nĩweew'aa mena mĩũnda ya ndivai, ona Isilaeli mew'aa mavandĩte ndivai nthei. Nĩweew'aa mena mĩũnda ĩsu. Matwaa nesa mwĩthi. So, ũthũku wa ũkĩ ũyũ nĩwaũtũmĩa naĩ. Weethĩa nĩwe ũnyw'ĩte, nĩwe wambĩte andũ kũu mĩsyĩanĩ. Mĩnywe ya kũũtanĩthya thayũ waku. Mĩnywe nesa, na ũyĩkala nesa. Ũtanĩthya tha mwĩĩ waku, saa fulani, na saa ingĩ mũtũmĩkĩe Ngai. Kwoou saa, ve saa serious sya mbũkĩ na ve saa sya kanisa. Ĩĩ, na mũno mũno kĩla ngwasya, ndinasya aĩ nĩĩthwa nũkĩte tũkothenga beyond. What I'm doing, I'm not leaving my friends back. Nĩ try nyie nũndũ nĩ wa mbee kwĩka ũu. Nĩsĩ kana the gospel. Nũndũ nĩ, ĩla nathi kĩlavu ndikũna mbandi, nũkaa ĩngĩ ngakũna gospel. Kwambĩa saa 8, vu tene nĩneekaa ũu. Kwambĩa saa 8. Na wonaa mũlevi ekwete Guinness, ũyona ambao mĩtia ayũkĩla. Nimeuona baba. Ene, kabisa. Ũisye thayũ ũla ũnũkũmwenda Ngai. Kwanza nĩsĩ, wathi wanyunyusie mai alevi maũsũka. Ene, si ndio? Mawina mbe wa Catholic. Ũisye andũ asu, mathayũ moo nĩmenda Ngai. Lakini, pastor mayĩtĩkĩla ũthiũ mantha mathayũ ala maĩte va, vaya. So I am trying to do this. Na nĩnĩkwatya tũyĩka kĩndũ kĩu. Ĩla tũendeea na ta ila ngwina, ndĩkwina yu nongelete wathavu mwingĩ mũno vaa mbandinĩ. Vaa mbathinĩ ii tũina, twolange, twolange. Ĩtũkĩmanya wa kana. Yeah. And by the way, he has just promised me kana wa kana nĩkunya latest. Yeah. Na ĩkethwa nthĩnĩ wa T Music, so nitawaletea hapa mũnunue. If he keeps his word, on Friday nitakuja hapa nayo niwauzie. Yeah. Si ni Thursday? Yeah, mi Friday nikikuja niwaambie wanunue muziki ya Kinyambu. Pia nimeona unakuja Kwambata Kwambata. Yeah. Let me confirm the date, date gani? Wa kana? Aiye, Kwambata Kwambata ndio vanũkĩte Kwambata Kwambata studio kuna wathi na Star FM. Yeah, yeah, yeah. Kwoou tũkamanya tuone wathi ũvĩndũkie wa Kĩmambo ũilyĩ ata, ũtũkũnĩe live tũw'e reggae ũndũ ĩsamaa live. Yeah. Tũmanye kĩvathũkany'o kya reggae na rumba na mbenga. Ũkw'a Akamba makasya sya Diamond no reggae? Hapana. No, I managed. Nĩnatũmĩie akili yakwa mbingĩ mũno vyũ. Ve my friends makwa maumaa Nigeria. Ma boys elĩ, athwii mũno vyũ. Na yu mo nĩmainĩte reggae. Na wĩsĩ na athwii mo maitegemea music mũno. So, ĩla mookie, moka mambĩa no. Yu ĩla ũkũka Nigeria, ĩla tũkaũthi naku Nigeria. Okay, sing reggae. Ũkatwinia kyaũ? Mangũlya ũkatwinia kyaũ? Will you sing benga? Yu wesa ninĩte, ai ninĩte mbathi itatũ sya Kĩkamba, sya Kĩswahili kuma ĩla nambĩĩe kwina. Wĩsĩ kwĩndĩ? Kwanza wathi ũmwe nusu na Kĩkamba ikausũĩsya. No! Mambĩa no. Hapana, and first your music. Na mambĩa mbona we mheshimiwa, ĩvinda ya campaign manaĩkw'o, by the way, nĩmanangwatie kw'oko. Nĩ my big friends, big friends. Pena Alex, pena Alex, na Dulis, D-U-L-S. Dulis. Dulis. Me Kumuna na Kĩsũngũ namo? Kĩsũngũ. Kĩnyambo. Na mo, noka nakwata idea ĩsu. Namakũlya how? Mambĩa ndũkaine mbenga na Kiswahili, na Kĩsũngũ, no, reggae. So, nĩ my friends mũno mani advice. Na nyie nathi with time. Imagine tiwa, ũtewa wine mindo kĩrwana kĩũkwĩthĩa na Kĩsũngũ. No. It is Kĩnyambo. So, wesa ĩthĩa ĩ, no, my music yathi nesa mũno. Na namina, na compose my songs. Namboi nasina, ka draft. Somewhere, studio ya Wote Makueni. No nĩ kĩndũ. No, I can't. Ndisa kũnenga ũkethukĩĩsya. Ĩla yu ũkakilya vaya wendee na kũua kaindo kaseo. Wasamĩthya andũ, wasamĩthya andũ wĩsaĩthya maineew'a mũyo. Mayĩthwa na surprise. Nĩmeũmanya no mũpilau. Tukimalizia mũndũ wĩ mheshimiwa, mũndũ wĩ evangelist na mũndũ wĩ nzokolo. What do you tell your fans? Watu wa nyumbani pia juu wako na kura zako. Watu wa kanisani, you know, you're talking to a very big audience. Yeah. Can you talk to them, your parting words? Sawa. Thank you very much, my fans, mashabiki makwa ma Nairobi, Mombasa, kĩla vandũ vonthe mũnanisapotie ĩvinda ya campaign. Ĩnaĩ kĩndũ kĩ laisi, ĩnaĩ o kĩndũ kĩ na vinya, na mwanisapoti morali, social media, kũnenge morali kabisa, nathi mpaka mwiso. Angĩ matananengae morali, pia nena namo. No, asu mainaĩ aingĩ mũno asu. Asu matananengae morali mainaĩ aingĩ mũno asu. Na nĩkwatya ala angĩ mananengaa support ya finance, o kiasi kwĩkĩa ngalĩ mauta, hivi, hivi, hivi. Thank you, nawashukuru sana. Na andũ ma Thange ward ala mũnangũnĩie kula, thank you very much, asanteni sana. Na nũndũ nĩkwatye kula ila mũnangũnĩie, mũnangũnĩie vate silingi umĩtw'e. Ĩla ĩngĩ ngũka next round, nũndũ nĩmanyie ũndũ vaendaa, nĩtũkethaa twĩ na nyaũ twĩvangĩte. Mwona neeka ũu, ũkekya kw'oko ũkauta kaindo vau. Beyond kuma oyu mpaka vau nĩtha nĩvangĩte too much. Nĩ too much kana nĩ so much? So much. Vandũ vau. Andũ makwa ma Thange ward, twĩ pamoja na my friend Katumo MCA elect. Congrats na twendee nesa na kĩla. Amefanya kazi na yeye? Kĩla, yes, that is where I was coming. Nũndũ ketha mheshimiwa ũla ũngĩ nũsakũiwe, nakwa nĩnaĩ na ideas. Ndiaĩle kwĩkala na ideas isu sitonya ũtethya mwene nthĩ. Neteele mpaka ĩla ngasakũa nĩw'o ikathũkũma. No, etha e willing, tutafanya kazi na yeye, tutasaidiana, nĩ kenda wĩsĩthya andũ maitũ matetheka. My fans ma music namo. Wakana, nĩna mbathi syana 10. Mbathi inya nĩ reggae, mbathi ingĩ inya nĩ benga, na ingĩ ilĩ nĩ gospel. So, mũikakũlye mwana ũkwina gospel esa kwasya ata mbenganĩ. No. I'm trying to do it. Kĩla wathi wĩna kĩtumi. Nĩnesie kũandĩka na ve mũnyanya wakwa ũka kũmbĩkĩa mũtiani. Ũsomaa, ndethukĩĩsya beat. Akĩta ũsoma, akambĩa, "Yie, vaa nũkwenda ũneena naĩ, ngarekebisha, ngakorektiwa kidogo." Anesie ũmbĩa, "Kĩla wathi wĩna plan yaw'o vaa. Vai wathi ũilye ta ũkuĩtwe nĩ ũla ũngĩ. So kĩla wathi wĩna nyaũ." Ve mũnene kĩvĩla kĩĩ kya wa campaign. So, campaign ĩsu wĩvo. Lakini ndinasya, ndiakwĩa ngetie kĩvĩla kĩnenange. If God wishes, if it's God will, I'll do more than. Na ketha ti ũu, kũlingana na ĩvinda ũndũ ketha yĩilye, nĩw'o ngeka. Bora I will be there. Na ala ve andũ manokĩte makambĩa, nĩ step down, nũndũ ndina mbesa. Beyond what went wrong, na kũndũ nesa ngũlya, nĩkĩ nĩnafailie mũno vyũ? Nĩkwĩtha, in the start, nalika kyamanĩ, nĩneesĩ kyama nĩ bado kĩfandi ya mũndũ akũne campaign. Na neesĩ, ndyeesĩ kana kyama kĩyũngamĩa nini, agents. So when I was there, patialĩte mũthenya ũmwe ĩla twetiwe agent, list ya agents tũnengane, na twatũma kwa kyama. Mayatũtavya, mayatũtũmĩa nyaũ any information ĩngĩ kũsyoka ĩtina, matũtavya ũndũ twĩka, makĩtia vindya. RO, returning officer, atwĩe, ete list ya andũ, na nĩngĩ, ketha wĩ independent candidate, ũkaũngamĩa agents syaku. Imagine man, vatiele mĩthenya ĩtatũ, na what I had spent nthĩnĩ wa campaign syakwa. Neewie kĩndũ kĩ woo mũno vyũ. Ona yu thayũ wakwa kwanza, keka ti ũndũ naekie ũnywa nĩtha ndiĩanga. Nĩneewie kĩndũ kĩthũku vyũ. Ketha nĩna polling station 38. Tiw'o? Kĩla agent mũĩve nyaũ mbesa syake 5,000. Ndũmũĩva 5,000. Nĩ kenda wĩthaa wĩ mũĩve, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ waku. Ndethi kwĩthĩa ũndũ ũngĩ vaya mbee. Mũĩve 5,000, mũnenge transport na kĩla kĩndũ kyonthe. Kwa 38 polling stations. Isu mbesa syana man. A lot of money. Ti a lot of money. Wethĩa ndimanenji kũsyona, na ĩvinda nĩ nini. Ona eka ĩneekie harambee, na ndiũkũnĩambia andũ mbesa ii nĩ mbingĩ. Haziwezi patikana. Na yu, nyie nĩnakũniwe kula syakwa, vate agent ona ũmwe. Ĩnaĩ na chief agent peke yake. So, kula syakwa inakilasya syaumĩlw'a ũu. Nĩwona ũndũ tũsomaa vaya, tũitalwa ta vaya, Polling station. Daniel Muthama, ũkew'a kĩlũli kyakũnwa. Ĩsu ĩyũmũkwa. Ĩyoswa. Ĩyoswa. So, wasethĩa, vai mũndũ kũsisya, ningĩ neleketye uma naĩ. Utasaidikaje? Oneka motalwa, hakuna vitu ya kukusaidia. So, thĩna walikila vau, na ningĩ twasya, nasema sawa. 2027, we are there, we are coming. Ai, na no mũsyĩ. Yeah. Ona mwetũke kwa one, two nakwa. No, tithimie ndia. Ndĩsolika naĩ. Ndia nĩthimie. Na nĩathia, ti kĩndũ kĩ vinya, na ti kĩndũ kĩ laisi mũno au mũvanga. Na nĩngwendaa mũtũngĩa mũvea mũno wĩ mwanya Jessica Mbalu, MP elect. Na ndimũtũngĩa mũvea wĩ mwanya Mama Kalũki. Na kyama kya NARC nũndũ wa ũngwata kũnenge kyama na twathi ĩmwe o nesa. Nĩmũtũngĩa mũvea Senator Mbau, kũla ũtene kura syake ineana. Nake ũnethiwe twĩ kĩmoja sana, na twatetheanĩsya mũno tũmaũndũnĩ o tũngĩ o vau. Wesaĩthĩa saa ingĩ, no twĩthwa nake. Wethĩa, yes, we are doing good. Na ĩndĩ mwiso, Kĩvutha Kĩbwana, thank you very much nũndũ wa ũngwata kw'oko na we twenzĩa andũ ma Matũlanĩ dam nene ya 60 million cubic liters sya kĩw'ũ. Ĩsu nĩyo project ĩla nĩnamyonie Thange ward nthĩnĩ wa maũndũ mambĩĩa kwĩkwa. Aĩ, nĩnesie kũlya mũndũ ũmwe Ndovoinĩ kyaũ vu kwitũ area. Ambĩa Ndovoinĩ kĩla wenza kĩthimo wenza ũu, wendete nthĩ, wesa kwĩtema ũndu. Yĩembe yalika tuvu, ĩsu nĩyo Ndovoi. Namwĩa kĩw'ũ kyu kĩta, namwĩa yĩĩ nĩweta drill. Waona kĩw'ũ kya drill? Wethĩa ndena idea. Kwitũ vaina kĩndũ ta kĩu. Drill yĩnzĩtwe ĩmwe, na yĩnzĩtwe mũsikitinĩ. Na wĩsĩ kuwa Isilamu na nini. Vai mũndũ ũlikaa vu. Ona tũkĩtaa iwa veo kĩw'ũ kya Ndovoi. So, kũu nona atatio wa meko maũndũ. Ĩĩ, nega nesa. Kwĩsĩla Kĩvutha. Na ningĩ, Mutula Junior, my big friend. Thank you very much. Congratulations nũndũ wa ũsindi. Na ningĩ nĩkwatya. Nũndũ nĩw'o ũlikĩte na ĩkinya ĩseo ĩ. Twĩtha twĩ o kĩmoja nthĩnĩ wa maũndũ. So. Manenge namba ala menda kwĩsa ũkũnĩa, menda ũkũsupport kũsiasanĩ, menda kwetela mbathi ina. Nasa Friday nitakuja hapa niwapatie ngoma zake, nũndũ asene kunya mbathi syake on Thursday. Yeah. Nĩweka nesa kũkaende kunya speech, nĩndĩ wanena kuma. Ĩĩ, nĩw'o. Manenge namba. Andũ angĩ nĩmeũneena na social media, nĩmakanena syĩndũ itesyo. Ai, fulani ndanaendethya, yani manasya ati Kĩvutha Kĩbwana asi ati akunisaidia. No, Kĩvutha Kĩbwana is very smart to me. Na ũndũ nawezete, no w'o neekie. So, ndina doubt na mũndũ, na vai mũndũ ngũ complain about kula sya kwema kwĩana. Ndiũlalamĩkĩa mũndũ. That is what I needed. Na keka no nasindie, nasya marvelous. But I was sure ndĩsotoboa vyũ nũndũ finance yakwa ĩnaĩ kidogo sana. Lakini ndinendaa kwĩwa nĩ step down. Nũndũ ĩna step yo down, wĩthĩa ndimantha mbesa. Na nye leadership ĩno ndiũmantha mbesa. Beyond YouTube nĩnzingĩlĩthasya tũvesa. Ũkethĩa nĩ fit. Ti ĩla tũnatindaa saa syonthe nĩw'o wekali nĩ ũkolya ngitaa kĩtuo. No, anamuziki saa hizi wako chonjo. So, nye ndiũmantha mbesa, vu nĩmantha ũtongosya na kũsonga na mbee. Good. Na nĩngĩ namba ya simũ. Kwa ala mũtonyetha mũyenda kũtwĩta kyathĩ. Na ketha nĩ kyathĩ mwĩatangĩe nesa, watwĩta, watwĩa twekane na imbenga, tũka kĩ gospel, na Bwana asifiwe sana. Amen. Watwĩa tũke kĩmbenga, so wanaume wako pale, watakuchezea. Nũndũ nĩ talent syoo, wĩthĩe namo aũme asu ti atĩ natangĩĩwa. Ũla wathi nainie nasya namatiĩla athũsi, manalalamĩkile mũno, mambĩa theni, alafu. So, atutie athũsi yu, twĩkata. So, they must work. Kũu nũsyoka athũsi. So, ningĩ ndiakwĩa mũtavania akekala kanisanĩ, alike kĩlavu ose malondu ala maite. Aya, manenge namba. Namba yakwa ya simũ nĩ 0726 274 670. 0726 274 670. Ĩsu nĩ namba ya Mheshimiwa Save, Mheshimiwa Daniel Muthama, kana Evangelist Daniel, kana pia Nzokolo, nĩmwenda mwĩkwatĩanĩa. Ya, na ve mwanake wĩ vaya Kĩtui, etawa Simon Kathĩna, kana Tall Boy Furnitures. Mwingĩ, namũkethya sana, nũnanisapotie mũno. Kangode Junior, Shendi Mwangangi, namũkethya sana, mwana nangwete kw'oko mũno. Na Jacqueline wa vaya Kalingile kwa BN, tũketha nake, tũketha vu ũnĩ. Nĩyo show ya mbee ĩla ngũthi kũperform. Oh, ũnĩ wĩna show? Ũnĩ nĩna show vau Kalingile, lakini ti nye host, nyie nĩendete ta guest. Host nĩ Kangode Junior, na manimbĩta, nũndũ nĩ mũnyanyawa. Mai perform nĩthwa namo. So I'll be there Kalingile. Na wakyumwa, after service, tũkakomana paa Amazon Pipeline. Vatican. Vatican. Hapo wakyumwa nĩ kenda Bianda woka wĩw'e mĩsũngĩle ya mũndũ mũtangĩĩe. Mheshimiwa. Mheshimiwa na Kuku Danger. Wone everything going smooth na tũkaendeea Andũ nesa. Akalingile nĩ ũnĩ andũ ma wakyumwa nĩ vaya Vatican Lounge, ngalĩko sya Pipeline. Eka tũvike mũthano mũthenya wa kĩlungu kya kĩlĩmbĩ, mũndũ ĩ mũthama nzokolo. Aendĩ ndikwati no wakwata kaũndũ one, two, three, mũnambĩte mũmwenda sana, manya ĩndĩ kũna ĩndĩ ata ningĩ nĩmwakwatya. Na ĩngĩ twendee na kũmwatĩa nake nthĩnĩ wa mĩtandao yake, mbathi nekunya Thursday, nĩngamũetea on Friday. Tũvika mũthano mũthenya wa kĩlungu wa katano nasa, ũneneze nĩtindilanye nĩsongela ngalĩko sya Pipeline, kũndũ kwĩtawa People's Palace, wa kyumwa, ngetha na mũndũ wĩ Kĩthungũra na Katombi ngalĩko sya Captain's Lounge. Tũkomane, mantha mbandi vakuvĩ naku wĩsũngĩle vo, wĩse kwĩnthĩwa naku ĩndĩ no wongama no aini, no support, no aini, no waongama na wathi wa mbenga. Twakasya, we are the Benga Nation. Ngalĩko yakwa, ala monthe mandetheesya kwaĩlya kĩlungu, mũndũ ũkwĩtwa Lois, mũndũ ũkwĩtwa Makulovu, mũndũ ũkwĩtwa Kamosu, na nĩ Joshua vau ũla ũngĩ wa graphics. Thank you so much kwondũ wa kwĩkala mũkinya masaani asu mwendee na kwaĩlya kĩlungu. Na ĩndĩ onthe ala mweloela, asanteni sana. Twĩnthĩana wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩ kya nĩ kyavya ngwatĩlo. Nthĩa koti nthĩa yamina, koti ya leo mina, tũkenthĩana Tuesday. Kĩwĩoo kĩseo, nĩũkũendeea ũsyaĩĩsya mũseo ilungu ilĩ ingĩ syatĩĩe sya mũtongoi.